Operasaun polisiál desmantela tan rede scam call center iha Metiaut no detein sidadaun estranjeiru na'in 16. Ekipa konjunta Autoridade Seguransa husi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál no Diresaun Servisu Intelijénsia Polísia iha Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho Servisu Migrasaun Timor-Leste hala'o operasaun hodi desmantela tan rede scam call center iha área Metiaut, Aldeia Karangulau, Suku Metiaut, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo relata informasaun ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia ba imprensa kinta ne'e, Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili. Iha atividade operasaun ne'ebé hala'o iha loron 26 fulan Agostu iha tuku 8 kalan, ekipa konjunta detein sidadaun estranjeiru hamutuk na'in 16, inklui feto ida, wainhira suspeitu sira hala'o hela atividade scam call center. Partilla informasaun kona-ba operasaun ne'ebé mak ami halo horikalan. Ami monitoriza atividades balun ne'ebé mak ami suspeita ba iha krime transnasionál, krime organizadu no asosiasaun ba kriminál nian. Ho nune'e horikalan ami halo intervensaun ba fatin ida, otél ida iha Metiaut ne'ebá. Iha operasaun flagrante delitu, ami kaer sidadaun estranjeiru hamutuk 16, ne'ebé kompostu husi feto ida, mane 15, sidadaun Xina na'in hitu, sidadaun Myanmar na'in hitu, sidadaun Vietnam na'in hitu, sidadaun Suriname na'in ida. Ne'ebé ita bele hatete, sidadaun estranjeiru ne'ebé mak envolve iha scam iha ita-nia rai, aumenta tan nasaun ida, horikalan ita deteta sidadaun Suriname, sidadaun ida husi Suriname, nasaun Suriname mós envolve laran. Prosesu ba iha saida, kazu ne'e, depois de ita halo kapturasaun iha flagrante delitu iha otél ne'ebá, ita transporta mai iha DICIC, depois halo prosesu identifikasaun, agora sidadaun estranjeiru ne'ebé suspeita ba iha krime call center ne'e, ita asegura ona iha sela detensaun Polísia Komandu Munisípiu Dili nian. Iha operasaun ne'e, ekipa konjunta asegura evidénsia sira hanesan osan, telemóvel kuaze 30 resin, ne'ebé uza SIM card Telemor, iha ne'ebé sira utiliza atu asesu ba servisu internet Starlink gratuita no kareta ida. Januário Saban, GMN.